Late nambat 35. Galte kiang pan hot ding ngetna. Topa aw, kei hong langpangte langpang inla, kei hong dote do in. Lumlian le lumneu la inla, keimah hong huh in. Teipi le teitang zangdok inla, kei hong delhte lam ngat in. Keima tungah nang a hong honpa ka hi hong ci in. Kei hong sawmte maizumin mindaisak ta in. Keima siat nading a bawlte nungkiksak in, sisak in. Topa vantungmi hawlna tawh huih letkhiat ansite tawh amaute kibangsak in. Topa vantungmi delhna ah a taina lampi uh mial in nalsak in. Bang hang hiam cihleh amaute in thu om lopi in a ngen thang uh tawh kei hong siah uh a, thu om lopi in dumto in kei hong siah uh hi. A phawk loh kalun amaute tungah siatna tungsak in. Amau ngen thang mah ah amaute mah awksak inla, a kisia mang khin dingin amaute puksak in. Tua ciangin Topa tungah ka lungdam mahmah ding a, ama hotkhiatna ah nuamin ka diang ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh, Topa aw, ama adingin a hatluate kiang panin a thahat lo mi a hong honkhia, a bawlsiate kiang panin mizawngte a honkhia, nang tawh a kibang kua om ahi hiam? Ka ci ding hi. Mi a el tecite hong kipan uh a, ka theih loh thute kei hong dong uh hi. Amaute in ka hoihnate siatna tawh hong thuk uh a, ka khuangai mahmah hi. Ahi hangin kei ka hih leh amaute a cinat uh ciangin puanhampi silhin antangin kei ka kigimtawmsak hi. Ka lawm ka sanggampa hangin a dah bangin ka dah hi. A nu hanga a kap mi bangin kapin ka vak kawikawi a, kunin ka kidikdik hi. Ahi hangin kei ka tukna ah amaute nuamin kikhawm uh a, kei simmawh dingin kikaikhawm uh hi. Ka theih ngei het loh khebaite nangawn in tawlnga het loin kei hong gensia nilo uh hi. Zahtakna mel nei het loin kei hong zahko nilo uh a, a ha uh hong gawisan uh hi. Topa aw, bangtan vei hong enkhong ding na hi hiam? Amau hong sukgawpna panin keimah hong honkhia inla, humpinelkaite kiang panin kei hong hon in. Tua ciangin mihon kikhopna lian sungah nangma tungah lungdamna kong ko ding a, mihonpite lak panin nang kong phat ding hi. A man lopi a ka gal ahite, kei tungah lungdamsak kei inla, thu om lopi a kei hong mudahte, mithek kipiasak kei in. Bang hang hiam cihleh amaute in kilemna thu gen lo uh a, daitakin a om mite langpangin khemna thu ngaihsun uh hi. Amaute in kei hong kamkat beba uh a, amaute in, "Ha ha, mu khin hang ei," ci uh hi. Topa aw, na mu khin hi, dai om mawk ken. Topa aw, kei kiang panin gamla om ken. Ka Topa, ka Pasian aw, ka thu hong thei inla, kei adingin nangmah hong kisosuah tawm in. Ka Topa, ka Pasian aw, na thumaanna tawh a kituakin keima thutanna hong langsak inla, keima gimna ah amaute lungdamsak ken. Amau le amau tungah, "Ha, i tup tung ei," cisak kei in. "Amah nawmvalh tum khin hang," amaute cisak kei in. Kei kamsiatna ah a lungdamte maizumsak inla, zahhuai gawpsak in. Kei tungah a hong kiliansakte maizumna le mindaina thuaksak in. Kei thutang ka hihna lakkhiat ding a deihte lungdamin awngin kipaksak inla, a nasempa hoihna ah a lungkim Topa lian hi, cici-sak in. Tua ciangin na thumaanna le nangmah phatna sun thapai-in ka gengen ding hi.